Belasan tahun menjadi jiwa seorang penyamun. Begal, rampok, perkosa nih manusianya nih. Baik ini hari. Sebelum si Bolong samper ke rumah kawannya Mat Bendot. Gedor bumi lempar ke pelan bagaimana rasanya. Sayang, sayang, bercerai muda badi lulu di badi maya. Sayang, sayang, rasanya cukup buat si Bolong. Ini hari samper si Bolong punya kawan. Peti-peti gaplek abalain teluk tangan. Mal peti-peti gaplek abalain teluk tangan. Lah mal peti-peti dai abalain bapak tangan. Mal peti peti dai amulain berapa potongan. Kapan Nabi minta jai kulawan mah terjangkiran. Kapan Nabi minta jai kulawan mah terjangkiran. Lah kapan Nabi minta janji kunaon dari pikiran. Kapan Nabi minta janji kunaon dari pikiran. Kembang sulam kembang tanjung kembang monteng biasana. Kembang sulam kembang tanjung kembang monteng biasana. Abi melanggan punu tiara-tiara sana. Abi melanggan punu negara mah tiara sana. Kagocoran kagoleran pada kayam bariang baik. Janda ada 30 tahun saya ji. Hah? Boborohe. Apa? Ngopi. Lagu apa? Hah? Kenapa? Ada kali goceng mah? Ada. Iya dah. Terima kasih pada sehat panjang umur Pak Haji. Alhamdulillah. Enakan janda punya laki meribet dok lah. Asal nonton nete dulu punya laki. Udah kenal dong gua lu dok. Siapa? Lu kenal sama gua lu? Sama abang. Si abang. Beda perempuan beri cakepnya. Perempuan? Iya. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Cakep do ya. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung banget. Emang siapa ini? Mas Aman gua. Mas Aman sama perempuan. Ya perempuan gua. No, banyak perempuan no, masih nonton no. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini mau kempes bagaimana sebut perempuan? Iya, udah lama ya. Lebih. Ah, goyang dong. Tuh, jadi gua kenyang ya. Lepet dari sore. Kan dia tanya. Iya. Ma mau goyang nggak? Iya. Mau. Mau. Ya udah goyang. Iya, salah goyang. Iya. Terus goyang aja. Nah, goyang. Goyang, oke. Agen gua lah pergi, Enak juga ya goyangannya ya. Oke, oke, mah. Oke. Oke. Pakai steker mah takut dulu. Lu gua Lagu apa? 4.500. Mau goceng-goceng Idrus. Mau juga kayak layangan putus. Berapa duit? Iya. Berapa duit? 4.500. Lumayan. Lumayan dah ya. Buat beli menyan. Hai. Sekarang gope. Ya benar kan kita dijangkepin. Dijangkepin digoceng. Emang gua pengejek minta air. Terima kasih. Terus cukupin goceng. Nungtutin amat lu Idre. Ih, goceng udah kayangan putus begini aja. Ah, tadi pen gocapan nunjukin mah. Tuh, gocap mah, awas lu. Ah, pacar. Si Rintik ngigo. Si Rintik dulu ngigo gimana? Ngigo begitu kan mobil kependem. Babi. Nih, Dok. Gua sebenarnya mah, Dok. Iya. Punya anak, punya mantu. Punya anak. Punya. Ma punya anak. Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini misalnya Babokong. Hei, hei. Biasa di panggung. Lu udah dibayar berapa lu? Gadget amat di dalam nih. Woi, lu berebut amat. Di penggal gua. Lu gendang ganti lagi. Besok gua nggak gendang dah lah. Nih, Dok. Gua punya anak. Punya anak? Punya anak. Berapa? Punya anak gua 2, Dok. Oh, punya anak 2. Yang pertama si Rintik, stres, Dok. Laki perempuan? Perempuan. Stres tuh anak. Iya. Mana anak gua, Dok? Gua ada. Woi, pala gua kekences, tolong. Gua berarti mungkin ya salah itu. Longsor, Mak. Longsor. Woi. Mau gua janda didemenin amat lu. Iya, emang. Emak punya anak berapa? 2. 2, yang satu? Yang satu jadi juara, Dok. Yang gede? Iya, yang gede juara laki. Iya. Belum pulang-pulang juga, Dok. Punya mantu, punya bayi. Dok. Waduh. Bayi mana susunya mahal sekarang, Dok. Iya, Pak. Susu endekau. Apa? Susu endekau. Apa itu susu endekau? Susu apa, Dok? Hah? Endekau, susu endekau. Oh, iya. Iya, Dok. Lu ngeliat anak gua nggak, Dok? Belum. Si Rintik. Iya, belum. Kemana tuh anak? Udah pulang sebelum ini? Taik! Taik! Ot! Waduh, jauh amat. Ot! Taik! Mampus kalian jadah tuh anak. Taik! Keluar kan. Aduh. Mampus. Ngatain anak mati-mati mulu. Emak nggak bersyukur hidup sama saya. Ngikutin emak nggak kaya-kaya bang, hebat kan jadi babi. Nyumpain anak melulu emak. Ada ke saya nyumpain emak nih orang mama laki saya mati bersyukur. Jangan emak ngomel-ngomelin anak aja, saya bingung sama emak. Emang laki lu mati? Mati laki saya. Innalillahi. Tidak ada. Mana laki saya? Nih, tolong. Bukan emaknya. Oh iya emaknya. Emak saya. Tuh, pengantin mak. Udah paranin. Kan besok oh berdua. Alhamdulillah ya Allah, biar berkah dipanjangkan umur. Mama tukaran yuk, tukar. Emak saya yang merah, emak yang hijau. Besok Senin yayasan kalau boleh. Emang emak main yayasan? Kan gua mah boleh betul. Bima, kalau emak punya utang yayasan, emak mati aja yayasannya impas. Aduh. Iya. Gua mati. Iya, ntar saya nangis. Hei, hei. Cuki sial. Ma, palana nggak guyur, ma. Pada bahasa tolong. Bukannya guyur, ma nggak guyur gua setan si Suki. Air mesti pupi. Taruh di dalam kerjain. Wah, Uki ke kuping-kuping gua, Uki. Nggak ada. Tapi itu pacar saya kali baik. Laki saya mati. Ini gua ke ojek pulang. Sini mendekat saya pulang, Mak. Kemana? Itu di depan. Kemana depannya? Itu. Jauh. Ih, dasar-dasar bego. Jauh di mana? Tuh, makan besok aku tuh, tuh. Iya. Buat besok Agustusan. Itu joget apaan itu begitu? Ya sudah ya, siap. Kecil-kecil bisa nabuh tehian. Gua puyeng tolong. Itu joget apaan itu begitu? Ondel-ondel. Oh, tadi emak gak ikutan ondel-ondel emak di sini. Itu masih Yas tadi. Iya. Gua itu dok. Mak kalau ngarak berongsai itu mana? Iya, jogetnya. Kalau gua puyeng tolol. Aduh, kaki kanan semua. Gua puyeng bete. Pakai nih malu. Hei. Gak boleh dipakai. Jangan dipakai, bagus lu begitu aja. Oh kayak pala artis doang ya. Kayak pantat monyet. Mama, RT Toge ada? Ada. Ini, masa? Iya. Emak udah dibagi duit. Nih, emak buat besok panjer itu di sono. Dialang lagi main. Dari tadi ada emak diciumin nenek-nenek. Dia laki gua Setelah itu. Mentang-mentang nggak punya bini diciumin diem aja. Ntar lu di rumah gua gedik, dia kata gitu. Tuh. Lu buat yayasan, makasih mak. Apa itu mak? Maka dia tua-tua jangan suka ngambil yayasan. Mana yang ngasih ini nih bakal yayasan kalau mau duit pisang diomelin. Mulut udah kuncup kayak ikan menjair. Iya. Jangan ngacup lagi muda. Leher laki gua kayak kurus gua nyupin ayah. Emak. Ih. Nenek-nenek kayak begituan nggak Agustus mah. Besok tanggal 17 dipermuti nenek-nenek mau jadi jodok di alun-alun. Ntar saya tosoknya di bambu ya mak. Biar kelihatan semua ya. Bisa emang. Entar langsung sana. Salah. Lagi duduk. Lagi ngapain? Ngapain lagi duduk? Ini Mak, mak, sini dah jangan minta lagu lah. Lo panggil saudara kita aja lah. Darti. Gimana? Anaknya nangis mulu pengen beli susu. Iya. Iya. Neno. Iya. Ada. Pukulin. Gua nyanyi pukulin dong. Tukang pukul nggak ada. Itu gambang. Tukang gambang. Iya. Pukulin tuh tukang gambang. Di gambang tuh, mukul gambang. Gua nyanyi. Oh, mau nyanyi? Iya. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Bisa nyanyinya? Ya, jangan ditanya. Coba, saya mau denger dulu. Laju-laju nona perahu laju. Gambangnya pukul dang dong ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Percet. Oh iya. Gampang itu mah. Ya. Udah napa jangan gua ngangkok. No. Wah, gua lupa dah. Ayo gampang dah. Udah. Sono, barengin, enakin. Oh, barengin. Udah kayak yang tidak. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Penjada. Nyanyi udah. Katanya bareng. Habis digerebek gua nyolong ayam. Nongkrong di situ kurang 3 tumpuk. Yang enak. Yang enak. Oh, jadi dah. Ya, jadi. Ya. Gila, 60. Saya tahuan amat. Ya, yang bener ya. Ai, papa rapat, saya rapetin. Saya banget. Ya, bener enakan nyanyi mau beca mah ya. Kalau ngomong. Ai, papan rapet nona saya rapetin. Ya kalau belum dapat memang saya dapetin. Belum dapat saya dapetin. Belum dapat saya dapetin. Sudah dapat pengantin. Dibuang jangan. Ya kalau nggak tumpah saya, ya yang pandang saya. Nggak tumpah, ya yang pandang. Katong kemana lu katong? Udah dibayar pulang nih katong. Kalau pengantin lompat, saya yang pegang. Mana mantu gua? Punya mantu bandel amat gua. Tuh, mantu. Masak belum tuh. Saya, Mak. Ada apa Ma manggil saya, Ma? Satu kagak gua mah. Tiap hari lu pelengak pelenguk mikirin apa? Bukan begitu, Ma. Mana anak saya pengen nyusu, nete nggak ada airnya. Kalau pengen nete gampang. Apa, Ma? Air tajin aja, air tajin. Emang rintik gendong nih, gendong. Matanya melotot aja itu. Mak, palanya kayak mangkok sama ya? Habis dicukur, tolol. Palanya habis dicukur sama emak. Kecengklak lu. Ayo, ayo. Bye-bye, rintik bye-bye. Itu anak gua itu takut ketinder. Pengen apa itu, Ma? Anak saya. Do, matanya mendelik. No, lampu, no, no, lampu, no, lampu. Ma, anak saya kadang ada hatu mas sapian. Anita. Lah, gila, anak mah dibanyakin. Ayo, no. Sama toyo. Iya, sapian saya ini. Ih, sama encangnya lupa. Aku juga ada ki, KB, KB. Bagaimana KB-nya, Ma? Nyeplos lagi, nyeplos lagi. Lu bakal makan KB-nya lu. Kan makan KB-nya 8, 10. Itu mati saya, Ma. Ma, besok kita makan cabai ya. Lu makan kabel lu, Ma. Makan kabel? Ya. Makan lagi, dan masak. Mama udah masak belum, Ma? Masak dulu gua setengah liter. Setengah liter? Hah? Makan. Ntar mama masak lagi dah. Emang mama masak berapa liter, Ma? Setengah. Setengah liter? Setengah itu. Bagaimana? Ya, Ma. Saya juga bingung, Ma. Iya, mantu. Mikirin nasib saya, Ma. Ya, wajar, mantu lah. Anak melojor lagi, melojor lagi. Gua bilang suruh KB. Tahu sendiri Bang Menur kerja cuman begitu, Ma. Layang-layang abang layang, jatuh di kursi terdapat wayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Hanya satu semata wayang, mirip pinggan sama ratanya, biji selasih dia alun-alun. Saya ditinggal apa rasanya, makan nasi gak mau turun. Iya, Ma, saya juga emang udah nasib saya begini, Ma. Udah apa boleh buat, Ma, saya udah punya keturunan 2, Ma. Tahu sendiri kan suami saya kerjanya cuman aja begitu, Ma. Iya, Ma. Ayo, Ma, kita gendong ajak ke dalam nih. Bawa ke dalam nanti. Udah, Ma, sabar aja, Ma. Iya nih. Bapak lagi nyari uang. Bang. Abang jangan di dalam aja, Bang. Abang punya pikiran kepala keluarga. Kenapa abang kerjaannya begini melulu, Bang? Lu kan tahu kerjaan gua yang namanya nongkrong di kampung. Kadang-kadang kalau gua ketemu teman dikasih pun gua kasih lu duit. Iya bang, oman abangnya oman malakin aja. Kalau nggak dapat pala kan nggak mungkin saya diberi sama abang. Gua tahu, cuman yang namanya lu jadi bini gua, lu kudu ngarumasa. Udah saya ngarumasa bang, apa yang punya keturunan dua bang, saya dibawa mencari Di mana sama sih, abang. Di dalam sama Udah emak. disusuin? Udah mak bang, tadi boleh ngutang emak. Tenang, gua nungguin kawan gua, asal kawan gua datang pasti nganterin duit dia mah. Iya bang, Gua bapak. usaha. Ani, kita ngelihat adek lu dulu yuk di dalam yuk. Ya. Biarin ababa lu di luar. Sampai bang. Aduh kawan gua. Kebenaran ini lu gua lagi tunggu-tunggu. Oh, jadi emang saya lagi ditunggu-tunggu sama abang. Nih, kalau lu kagak sampai ukurannya, recet lagi ya gua sama bini gua. Recet? Kenapa bang? Hah? Bisa recet? Sebab lu tahu sendiri, di sono juga gua punya bini, punya anak. Betul. Cuman lu yang tahu. Emang cuman saya yang tahu bang. Maksud gua lu nggak usah tunggu lama, biarin gua kompromi sama mama gua. Betul bang. Mak. Nih mak. Yang bener. Iya dah mak, nih begini mak. Saya juga yang dikatakan jadi kepala rumah tangga dibilang malu-malu keadaan rumah tangga begini. Baru ngomong tadi. Iya. Begitu. Mana bini saya panggilin? Saya mak. Berarti. Ya bang. Bang. Ya bang. Mana si Anita? Anita dipanggil sama baba lu Anita. Nih, lu jangan minta jajan aja nong. Nih baba mau usaha berangkat cari duit. Ya. Ya bang, saya doain, Doain. bang ya. Iya bang bener. Biar gua pulang bocah gua anak punya lagi. Tuh bang. Punya nggak punya ketawa aja anak abang mah bang. Iya. Bener bang. Mak. Ya, Mak. Doain saya Mak ya. Doain ya. Lu jangan di rumah. Iya bang. Ayo dah, Assalamualaikum. Salah. Mak, kan babanya udah pergi. Apa salahnya? Anak saya udah gede, kita mandiin dulu yuk Ma, yuk. Ayo Ma. Bang, mandiin anak kita. Ayo supaya gede, sekaya empoknya yuk. Ani, ade lu jangan dibanting nong. Bangun sayang. Bangun nong. Mak, anak saya kan udah dipandiin, udah dibesarin. Kalau saya mau bertanya anak saya namanya siapa, Mak? Udah sekarang begini aja, panggil aja namanya Saini aja ya, Mak. Mak, saya telah melihat dua mata saya. Saya sakit, saya kaget, Mak. Emang saya dan masih di dalam kandungan saya sering sakit-sakit, Mak. Setelah sudah berjumpa dan saya udah lahir ke dunia, Mak. Saya tidak penasaran saya untuk melihat anak saya yang baik, Mak. Saya ini mungkin Mas sudah tidak kuat lagi menahan penderitaan ini berumah tangga sama bapak lu. Hanya cuma dendaman di dalam hati. Mak, Mak, saya udah melihat anak saya yang bontot, Mak. Emang waktu itu mas saya sakit-sakitan, Mama dia masih di dalam rahim. Mak, saya mau mesen sama Bang Bendo. Tolong sampein saya udah tidak kuat lagi menahan penyakit dada saya sakit, Mak. Anak saya tolong dirawat sama saya ini sama si Ani. Mak, saya tidak kuat lagi menahan rebahan ini, Mak. Allah. Dari mana? Mak bangun, Mak. Pak Oyot, Mak kenapa? Mak bangun, Mak. Jangan tinggalin Ani, Mak, sama saya ini, Mak. Ani masih butuh. Mana? Bangun, Mak. Dari mana? Datang gelita. Jangan tinggalin, Mak. Ani masih butuh. Ani masih butuh orang tua. Mana? Dari mana? Datangnya cinta. Dari mana datangnya cinta? Mak bangun. Dari mana turun ke hati? Mak kenapa ninggalin saya ini, Mak? Bangun, Mak. Saya ini siapa, Mak? Bangun, Mak. Mama Kola, Mama Kola. Mak. Bangun. Dari mata. Turun ke hati. Mak, jangan tinggalin Ani sama saya ini, Mak. Kita masih butuh orang tua, Mak. Mak, Bapak. Tolong. Tolong. Mayat. Tolong. Pak RT, Mas saya. Aja giliran perempuan ya perebut. Ini. Giliran laki mati nggak ada yang datang RT. Perebut ini. Ya nong. Tadi mau gua yang mati. Aduh dia gue keluar udah mati duluan. Tadi mau gua yang mati. Bayaran 400 udah mati duluan. Udah nong. Ya lucu amat lu kalau malu mati. Enak amat yang begitu gua main. Tadi mau gua yang mati, mah gua mati ya. Ya, sekarang begini, nong. Sekarang belanja bekal tujuhnya, dupnya, ya nong ya. Lu ngambil aja pisang, ngambil. Ngambil beli. Segala apa di pasar lu ambilin ya. Beli. Beli. Domelin nggak boleh. Duit madan ntar gua, kan gua mau ngikut lagi. Iya. Terus gua unjuk ambil. Iya. Ah, ayo deh. Dari di rumah gua kunci dulu. Sana lu. Cek. Cek. Pulang ah, pulang ah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Mati lah, mati lah, mati, mati. Cek. Pulang ah, saya mau balik lagi. Balik lagi. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bibir merah. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Masih ada orang apa ya? Masih ada ya? Ah? Cek. Cek. Ileng mana ileng? Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Allahu akbar. Mati lu, mati lu, mati. Aduh, saya mau curhat sama siapa ini ya? Nih, ini dia. Abang Ucok, Abang Ucok. Ini ngomong-ngomong rumah saya kok jadi banjir begini ya? Ya, emang biasa Ma! kebanjiran. Ya Allah, Mama Baba setia banget itu nonton. Ya Allah, punya laki tong. Punya laki juara. Punya anak 2 biji. Emang anaknya lelaki? Lelaki 1, perempuan 1, Pak. Oh iya benar, baru 2 biji benar. 2 biji, 2 biji. Astagfirullahaladzim. Itu bijinya, bijinya. Siapa? Biji aki. Itu laki, Masya Allah. Bapak, Iya. pegel saya punya laki juara. Ngurut udah, pegel banget. Tukang urutnya kagak ada. Punya laki juara kerjanya mancing, ngadu ayam, mancing, ngadu ayam. Enak tuh dapat ikan mulu. Lah mending kalau dapat ikannya kagak. Hah? Kagak dapat. Oh, kirain ikan kagak. Mending. Emang ada ikan kagak. Buat makan mah beli-beli juga di tukang sayur. Ini ngomong-ngomong juga habis jatuh. Habis jatuh. Pengantin kemana ya pengantin? Pengantin kemana, Pak? Udah bubukaan kali ya? Pengantin. Itu ngomong-ngomong Bapak ngodok mau ngapain? Ada yang dibetulin. Oh, anu nyenekuk kira mau nyawer kali. Ya Allah Bang, saya punya laki bener-bener ada pegalnya ini. Kalau giliran makan, ngerokok, ngopi, nggak boleh kosong. Iya bener. Anak belum ada yang kerja. Pegel saya mah bener. Kalau katanya ada bisa ditukar, mah itu laki ditukar itulah. Astagfirullahaladzim. Ini anak nggak kerja. Ma, anak, lah mana luntang lantung. Kagak mati malu, mati malu. Udah kenapa Ma, jangan ngedumel aja Ma. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bagaimana Ma nggak mau ngedumel nong? Lah lu kerjaannya ini dari mana ini? Habis cari kerjaan ke gudang mana belum ada lowongan Ma. Ini, Belum dapat kerjaannya. Ini anak ini. Ini anak saya Bang. Belum kerja. Belum. Mau saya kerjain. Mau nggak kerja? Mas, saya dikerjain. Mau dikerjain. Itu tetangga nawarin kerjaan. Iya, mau katanya nong dikerjain. Kerjaan apa Kerja Bang? apa coba? Iya mau kerja enggak? Iya mau, saya mau. Ntar jam 3 saya kerjain dah. Buset. Iya yang kata kerja pabrik. Saya kerjain. Astagfirullahaladzim. Oh yang kata konveksi. Hah? Yang konveksi. Saya kerjain. Nggak apa-apa nong, yang penting gajinya gede, tanya gajinya berapa. Gajinya bulanan apa mingguan? Oh gajinya, pokoknya tenang aja soal gaji mah. Oh, di pabrik apa ya kira-kira ya? Borongan, oh borongan kali ya. Borongan. Udah nong, Iya. terima aja nong. Sehari berapa duit? Nggak pakai duit. Ah, habis. Ditabung langsung. Oh, Ntar di 9 transfer, bulan tuh, 9 ditransfer. Dulu. Gajinya berapa? Berapa bang? 9 bulan gajinya baru keluar. 9 bulan malu Iya. kerja di pabrik apa itu ya? Gajinya ditabung. Ditabung. 9 bulan keluar. Iya. Apa itu ya? Kerja apa ya Mbak? Kerja apa Mbak? Hei, wah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ma, ono ngomong-ngomong ponakan emak ono ngelingker aja Ma, udah kayak ular. Iya, ini kenapa itu ya? Tahu itu. Udah bikin ribet aja. Ampun dah, udah punya laki kayak begitu, punya ponakan ngelingker mulu kerjaannya. Ngelingker. Coba Ma di geroan Ma. Iya. Lancu. Tadi Atau makanya, orang melancu atau ngapain kek? tadi dia ngeloyok ke kampung Melayu. Ngapain itu dia? Tahu tuh si Lancu ngapain kali? Udah keponakannya belum dapat kerjaan, udah dia luntang-lantung baik kayak begitu. Lu mau ngeliat muka dia. Ampun, gue mau punya ponakan. Saya kotok, saya kotok. Anak ini. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ini anak. Monyongnya kedik. Monyongnya dikedik-kedik. Ini anak namanya siapa? Ponakan ini ponak saya bang. Oh, namanya siapa? Si lucu. Si lucu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, wa Allahu akbar. Si Lancu. Si lincu. Si lancu. Tumben pakai baju. Lah boro-boro pakai otong ampleh sebelah. Aduh, minta ampun anak. Itu dia apa yang dirasa emang itu? Lo tahu itu bocah tidur sama itu kandang ayam kayak banyak merkinya. Lo kekedik gue keluar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ganteng ya ponakan. Boro-boro ganteng. Astagfirullahaladzim. Lanjut. Lah udah dipanggil, udah keluar. Udah keluar dia masuk lagi ke dalam. Astagfirullahaladzim. Ada 16 tahun ini. Ah buset. Lah coga itu. Biasanya kalau lagi dicabut nih ya, empengnya suka oa-oaan. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ampun, Gusti. Allahu la ilaha illallah wal qayyum. Tadi dicabut. Mak. Udah mak jangan ngebungkel aja mak. Panggung bompol ini mah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, kandangin lagi, sekandangin lagi tuh mamang lu lah. Cok, udah kesini, Cok. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, gua mah ampun Gusti. Tuh kontol gua bas. Lu nyari apaan lo? Anak kontol. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada juga mak. Itu aduh bagaimana ceritanya sih ini. Ponakan emak itu Gua bisa sakit, gua mau bener-bener. biasanya nih orok keluar sama ari-ari. Iya. Lah ini apa yang keluar? Oroknya dipendem ini ari-arinya. La ilaha illallah Muhammad. Aduh ampun Gusti. Kenapa Lucu. lu punya mama kayak begitu lu? Astagfirullahaladzim Gusti. Tadi abis lagi ngapain emang di dalam? Hah? Lagi ngapain di dalam? La ilaha Muhammad Rasulullah. Udah napa, udah. Oh, sob, yang lagi anak lagi satu lagi kemana gua udah stres gua mah, mamang lu nih. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Tuh, mah dibikin sakit tuh mamang lu tuh. Ada apa? Astagfirullahaladzim. Bagaimana mau ada yang mau kerja ketua kayak begitu laguannya? Siapa? Oh no, mamang lu. Mamang lu. Emang mamang nemu di mana? Adek saya ganteng, Ma ya. Atuh ganteng semua juga keturunan gua mah nggak ada yang jelek. Ini cetakan dari mana, Ma? Atuh cetakan emaknya ganteng. Emaknya ganteng. Iya, hidungnya panjang. Hidungnya mancung, bukannya panjang. Emang saya Pinocchio. Tuh bajunya ya, udah kayak sales. Atuh iya, coba kalau ngambil ke bapaknya udah hitam, udah buluk, udah hijau. Dah, ini mah ngambil ke emaknya. Ini ngomong-ngomong bapak kemana, Bu? Tahu udah dia mah jangan di. Mati lu, Bap. Baba kerjaannya bisnis. Bapak bisnis udah, Iya. udah sebulan nggak pulang. Bisnis empang. Empang apa? Empang siapa aja dijual-jualin. Itu menyolong namanya. Juara mau begitu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa tuh, Neng? Lah, suara bapak lu, Neng. Setan. Mak, kayaknya ini baunya bau-bau baba. Iya, bapak lu pulang kayaknya, Neng. Kayaknya endus-endusannya ini. Waalaikumsalam. Bang. Bini gua. Bini gua nih. Bini anak gua. Ini anak gua. Anak gua. Ini si Raju mana? Batin bocah. Mana dia? Bang, itu ponakan lu, Bang. Nih, si Raju ponakan gua. Nih, sekarang begini. Ya Bang. Kebetulan gua pulang bisnis gua meledup. Meledup. Meledup bisnis gua. Alhamdulillah Bang kalau emang meledup. Tadi sebelum ketemu lu gua lewat belakang. Duit gua taruh di lemari sebab kalau di sini takutnya lu pingsan. Oh, kok saking banyaknya itu duit. Kaget. Nying. Nah, lu pergi ke pasar nih mana? Sama ponakan lu no. Ya, belanja. Mau belanja. Nang mau beli apa, Nang? Loh, mau nanti dia pulang baru kita berangkat. Iya, ada kalau bawa duit banyak mah saya pengen dibeliin motor. Ya. Gue belanja aja, belanja sama siapa? Udah ntar saya sama adek saya aja. Ambilin duit buat anak lu. Ambil duit, Bang. Sebab ini anak keturunan gua. Kalau bukan dia yang ngurunin gua siapa lagi? Anak lelaki cuma semata cokek. Semata wayang. Wayang mah banyak setan. Cokek ada tempatnya ya. Cokek apa sih, Pak? Cokek. Cokek yang nandak. Tahu aja tetangganya sembilan saudara. Lu kalau tanya si cokek mano? Si Rizky no. Apa dia mah? Orang mantong beliin satu, Pak, cokek. Ntar gua beliin. Ini bawa duit 30 juta ini cukup. Udah. Kecil amat, Mang. Kecil amat. Tuh duit yang ada di tas lu habisin. Belanja lu. Jangan disisain. Saya belanja sama Mamang berdua. Sebab kalau kagak habis gue malu. Udah gue juara jagoan. Duit banyak mulu. Ya. Bang, ini yang ke pasar siapa aja? Udah biarin dia berdua lelaki. Lah terus saya? Lu mah nanti ikut gua. Oh gitu. Udah, oh. Saya pamit ya. Ya hati-hati ya Tong ya. Hati-hati Tong. Hati-hati lu. Yang menakan kagak semengkak. Hati-hati ya. Ya udah ya. Cari duit gitu belanja sono. Nong. Ayo Bobo. Selfie sama malu nyok masak gua pengen makan. Iya, Pak. Makan ayam dikuningin yang Bapak doyan. Nah, kebetulan ayam di belakang ada dua. Ya udah Bapak istirahat dulu ya. Nah, ayo. Tainya doyan, tainya Bang. Jalan-jalan ke pintu besi. Jalan-jalan ke pintu besi. Beli ketupat, sayurnya basi. Bang Surya. Sayurnya basi pengantin. Anak siapa putih beresi. Karena tulang memang baunya sangi. Anak siapa sih itu bang? Giliran gampang dipegang susah. Dilihat gampang dipegang susah. Ibarat bulan di atas langit. Dari mana mau kemana nona? Ya kalau tinggilah rumput memang si rama-rama. Bulan mana, si tahun mana, bulan mana, si tahun mana, kita bertemu kenapa bersama-sama. Permisi bang. Habis siapa? Itu emang kenapa mang? Kenapa? Permisi, Wa. Habis, saya manggilnya apa ini? Wa. Saya manggil Mamang. Ini saya manggilnya emak. Mak. Bos siapa? Mak. Ini emak orang. Kirain celepuk. Kemana? Sini dulu. Belum dibayar, nunggu. Mau apa emang nanya saya? Ini mak, saya mau nanya itu siapanya mak? Ini cucu-cucu saya. Oh cucunya. Iya. Udah punya suami? Ini baru sekolah. Lulus. Masih sekolah? Lulus. Baru lulus? Iya, sekolah Mandarasan. Di Mandarasan. Orang mana itu Mandarasan? Bukan asal. Lamar langsung dit, lamar dit. Mak. Ya. Saya boleh bicara sama cucunya, Mak? Iya, mau mak kalau aja dulu. Oh, emang nak? Minta izin dulu? Iya dong. Nih sini, Mak. Mak punya duit nggak, Mak? Nggak punya? Nih sini. Mak mau duit? Tuh kalau Mak mau duit, tuh Mak turun. Iya, Mak turun. Emang kenapa? Bojok apa bojok? Tadi mana, Mak? Cucunya, Mak? Yang tadi mana yang tadi? Iya. Mana? Apa kali? Cari mau kenalan. Siapa? Bukannya emak tadi yang mau kenalan. Oh, yang kenalan sama saya. Iya. Ada apa ya, Bang? Neng. Kenapa, Mak? Keinjak. Iya. Apa sih? Mamang kemana nih, Mamang? Berisik ayo. Mang. Gak tahu. Sengaja. Malah sengaja. Saya mau kenalan. Tungguin situ, saya mau kenalan. Emang kamu dia. Neng. Iya, Bang. Boleh abang bertanya sama Neng? Boleh. Abang boleh kenalan? Boleh deh, tadi kenalan mulu, mau nanya ya. Iya, soalnya abang belum pernah ketemu perempuan. Oh, berarti deg-degan dong. Coba iya, saya pegang. Jadinya gagap. Pingsan kan lo. Mak kalau tuh pegang mah. Wajar gua punya laki. Genit nih. Namanya siapa, Neng? Nama saya? Iya. Nama saya Saini, Bang. Siapa? Saini. Saini. Oh, kenalin nama Abang Usup. Oh, nama Abang Usup. Iya, tuh. Kok abang tangan abang gemeter-gemeter gitu sih? Iya, belum ngopi. Belum ngopi. Ma belum ngopi katanya, Ma. Mak, sini, Mak. Iya. Saya kalau diliatin grogi, Mak. Kemarin saudara gua no dari Polri. Di mana? Siapa? Posani. Apa sih kalau ngomong? Kalau ngomong jangan ke kubur. Mak, saya kalau diliatin sama orang, saya grogi. Nunggu monyet. Nih, Mak, yang rada jauhan. Nih, Mak beli nasi goreng di Bogor, Gi. Nasi goreng? Di Bogor. Bogor. Iya. Kemarin juga lenong habis. Aduh, gua mesti nanda diomelin, Mak. Udah habis lenong. Gua singkur. Habis saya grogi, Mak, kalau diliatin. Gua bagaimana? Yang jauhan. Gua menang harus saudara gua, no. Iya, iya. Neng. Iya, Bang. Ini ngomong-ngomong, Neng udah punya suami? Belum, Bang. Belum? Belum. Pacar? Belum. Ah, yang benar. Beneran? Bener. Belum. Anak dua. Loncong, enggak, bohong. Di rumah, di rumah. Di rumah ini kan perawan. Saya dua. Oh. Oh, salah. Oh iya. Ya udah kalau ngomong-ngomong ke sono ribet. Anak dua tuh saya kaget, Mak. Kalau ngomong lupa saya, Neng. Ya udah sono ribet. Ih ngomong aja ih. Aduh. Ini mau kalau tuh moncong. Emang udah miring. Neng. Iya. Ini. Iya, Bang. Dari tadi abang perhatiin jalan di belakang Neng. Iya, kenapa? Itu siapa celepuk ngeliatin aja? Ini, uka-uka. Makolot saya ini mau dikasih obat susah banget, obat tidur. Dari abang ngeliat Neng tadi di perjalanan. Iya. Abang jatuh hati sama Neng. Masa? Iya. Emang abang jatuh hatinya dari mana sama saya? Ya nggak tahu, tiba-tiba jatuh hati sama Neng. Oh gitu ya. Mak, dia jatuh hati. Jatuh hati kalau jatuh hati gimana, Mak? Nah, apa, Mak? Apa? Jatuh itu namanya. Emak mengarin bagi duit, Mak. Jatuh hati, Mak. Jatuh hati. Iya, jatuh hati, Bang Dodo. Amplannya jatuh nggak? Neng? Iya. Nih, saya mau nanya Neng. Iya. Neng jawab ini. Emang ngeribetin ya nenek-nenek. Neng? Iya. Kira-kira mau nggak jadi pacar abang? Ih, mau banget ya, Mak ya. Yang benar. Boleh nggak, Mak? Boleh nggak? Itu menurutin aja, Nong, Mak kalau Mak. Ih, mau, Bang. Abang kalau bisa mah cepet-cepet abang pengen lamar. Abang mau cepet-cepet ngelamar Iya. saya? Apa nggak mau nunggu sebulan atau 2 bulan gitu nggak? Lah, kalau abang mau pengennya buru-buru aja. Kelamaan ya? Kenapa? Emang kenapa, Mang? Tanya dulu, tujuannya mau kemana? Iya. Ini Neng dari mana mau kemana? Dari rumah mau ke pasar. Oh, dari rumah mau ke pasar. Iya. Rumahnya di mana? Di mana, Mak? Kampung Sawah. Kampung Sawah. Kampung Sawah. Dadap. Itu Ya. kampung sawah. Kampung Sawah, kan dadap, dadap. Torek. Bukan kampung sawah Dadap, Mak. Saya dari rumah mau ke pasar, sekalian mau nyari Orang tua saya. Oh, nyari gitu. orang tua. Heeh. Kira-kira abang mau nggak ngikut saya? Ngikut. Nyari orang tua saya gitu. Ini begini, Neng. Ya, Mang. Saya juga masih punya orang tua. Iya. Nah, saya mau laporan dulu pulang. Mau laporan pulang. Kenapa? Kan dia cari orang tua. Iya. Orang tuanya. Kan kita mau ke pasar. Kan dia mau orang tua. Iya. Kalau ada apa-apa di jalan. Kita ikutin gitu, Mang. Nah, kalau ada apa-apa di jalan, ini yang namanya kita lelaki. Dibelain juga salah. Sekarang kita aja tuh. Iya, Mang. Kita ajak pulang aja ke rumah kita. Ke rumah. Bunda di rumah. Iya dah. Iya, abang mau ikut. Neng ikut aja ke rumah. Udah. Oh, ikut. Gitu ya. Ikutnya ke rumah saya, Wak. Ikut ke rumah. Ya, Iya udah. Saya kenalin dah ke orang tua saya. Iya, ayo. Ya, ayo, Mak, ayo. Iya, udah, yuk. Iya. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Bu. Toh, udah pulang Asep? Iya, saya udah pulang, Bu. Oh, udah beli apa aja tadi di pasar? Ya belum beli apa-apa sih, Bu. Nah terus? Tapi Usup di pasar kenalan sama perempuan, Bu. Kenal sama perempuan? Iya. Orang mana perempuannya? Tuh ada orangnya, Mak. Emak saya. Lah, ini entong nafsi. Oh, coba. Coba kalau perempuan mau ke sini. Katanya perempuan, kan kita sama-sama perempuan. Bukan ini, Mak. Abis yang mana? Yang mana? Ah, ini apanya dia? Oh, astagfirullahaladzim, udah kayak layangan singit. Siapa sih itu? Siapa sih itu? Astagfirullah. Mati kontol. Waalaikumsalam. Udah ceret lagi, Lah ini yang mana tong? Lah ini ada dua ini. Ini ada dua, yang mana yang ini apa yang ini? Oh, yang ini. Ono apanya? Empoknya. Jadi ini maksud entong gimana? Pak. Ngomong-ngomong begini. Ini dia lagi ke Belang Saksak. Sasak. Sekali aja jangan banyak-banyak. Sasak Cipete sono. Daripada dia kemana-mana. Oh, nyari orang tuanya. Jadi maksudnya bukannya pacaran sama Usup? Oh. Oh, jadi Usup naksir. Ya coba ntar tanya sama bapak dulu. Bu, silakan minum. Apa yang diminum? Gak ada airnya. Pak. Pak. Mana dia bapak? Pak, itu di astagfirullahaladzim. Halo. Lah. Oh dia bilang manggil bapak. Siapa? Siapa ini? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bilangnya. Ini kenapa ini Pak? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bang, bilangnya lu di kamar, lu duda, gak punya anak, gak punya bini. Kenapa tuh nongol dua biji? Jawab. Kontol gua ngadu sama peler. Bang. Ini sebenarnya ada apa dulu? Kurungin belum. Nongol dua biji. Astagfirullahaladzim. Bang, udah jelasin. Astagfirullahaladzim. Nih, aduh, sekarang saya jelasin, Mak. La ilaha illallah Muhammad. Ini anak lu. Iya, ini sebenarnya Mak ketemu ini bagaimana ceritanya? Di pasar pacaran. Dia lengo jadi lengo. Iya, terus? Diajak pulang. Iya, Mak. Masih Ucup. Masih Ucup. Ucup anak saya. Ucup, malu. Main bagus-bagus. Mak. Ini bini saya emang nih saya bininya nih. Oh, no, iya. yang mati. Ini anak sama jablan yang mana sih, Bang? Ini mah begini. Iya. Mati. Iya. Si Perer. Oh, no, lah, bini dulu yang mana ninggal. Tuh, ninggal. Wa ina wajiun. Ina inaun. Mak. Iya. Ya Allah. Sekarang begini. Iya. Ini anak udah ketemu jati dirinya, ketemu orang tua mau cari wali. Cuman sayang ini berdemenannya salah sama dia punya adek. Kan gua kagak tahu. Ya Allah, Mak. Udah, Mak. Mak. Sekarang mau begini, Mak. Iya. Emak juga di sono udah gak ada yang ngurusin. Iya. Anak-anak juga udah gak ada emaknya. Habis ini nggak jadi. Ya, Tong, ya. Udah tong ini mempolu sebenarnya mampolu. Ini saudara saya. Iya. Kalau mau nyari empuan mah yang lain aja ya. Tahu di mana? Tahu di mana? Ayo deh, Mak. Kita Udah, dalam Pak, istirahat yuk. udah kalau emang begitu udah gak apa-apa saya urusin. Heeh, udah. Baik, demikian tadi perempuan menjadi diri sampai di sini tamat. Semoga penonton selamat, kami yang main selamat, maka dengan ini kita tutup dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.